SPTWS. Serbski poskitk tydźenja w syći. Haj, dobry wječor, lubi přihladwarjo a lubi připosłucharjo. Tež tutón tydźeń spožčimy zaso myto SPTWS, to mjeztym k štwórtym razej. Dźakowac chcemy so tež za rjane dźakne video dobyćerjow minjeneho kónc tydźenja, hola skec bratrow z Chrósćic. A hdyž wone při hudźbje smy, móžemy tež rjec, zo dźensniši dobyćer tež něšto z hudźbu na sebje ma. Haj, tak je, tajki dobry spěw je wězo na jednej stronje rjana hudźba, ale wězo tež jen zajimawy tekst. A tu smy namakali poskitk, kiž njeje jenož jónu dopokazał, zo ma wón jednu jara kreatiwnu a poetisku źiwku, na znate melodije tola jen jara rozmyslowacy tekst pisać. Haj, tón hłós znajemy poprawom skerje ze Serbskeho rozhłosa, ale redaktor Milan Greulich tež spěwa a tekstuje a je nas za čas koronakrizy z tymi spěwami zawjeselił. Jónu je to Prózdny drój na melodiju Hory módre a potom hišće Wostańće doma jedyn a Wostańće doma dwaj. Wutrobny dźak Milanu Greulichowi, ty sy nas jara zawjeselił, a wutrobna gratulacija, 100 euro du do Budyšina. Wutrobna gratulacija. Gratuluju, Milano, dale tak. Božemje. Božemje.